Tere taas, head Objektiivi vaatajad, välgatused eetris. Tänases saates teeme tavapärase kokkuvõtte olukorrast Ukraina sõjas. Tere tulemast stuudiosse, Leo Kunnas. Tere. Nagu ikka, läheme kohe sõjasündmuste juurde, vaatame kaarti ja olgu öeldud, et täna on 2. detsember, sõja 282. päev, kui arvestame 24. veebruaril alanud laia ulatusliku agressiooni Ukraina vastu, aga nagu sa ennem salvestust väga õigesti ütlesid, siis tegelikult on see sõda väldanud juba 8 aastat ja 9 kuud. Kus me tänaseks oleme? Ja kasutame nagu ikka meie vana head Scribble Mappi, mida siis Soome reservohvitserid ülal peavad ja siia ma olen pannud siis üles viimase 2 nädala sõjasündmused. Ja alustamegi siis pihta meie käsitlust, et alustame siis seekord pihta lõunast ja käime siis järjest kogu rinde läbi. Nagu näete, et siin lõunas on pole ei punaseid ega siniseid nooli. Ehk siis rinne seisab siin Dnepri jõel, kuhu ta siis 11-12 novembril juba välja jõudis. Ja siin on vahepeal tulnud ka teateid lahingutegevusest Kinburni poolsaarel, mis on siin selline maanina, mida ma siit näitan. Et tal on, kui te kaarti vaatate, siis see on selline strateegilise tähtsusega neem, kuna Mõkolaevi linn ja sadam on siin ja Herson on siis siin linn ja sadam, ehk siis kummastki sadamast ei pääse laevad sõna otses mõttes välja, kui see neem siin on Vene vägede käes, et on teateid lahingutegevusest neemel, aga mingit sõltumatust kinnitust, et Ukraina pool oleks seal edu saavutanud praegu paraku veel ei ole. Ja Hersoni linnas vahepeal, kui õnnestus elektrivarustus taastada, siis eilse seisuga on see uuesti täiesti maas, et nagu ikka Vene pool annab tulelööke, suurtikiväe tulelööke 30 kilometri raadiuses rindest kõikide rinde lõikudele. Eks seda ma eraldi siin nagu näitama või käsitlema ei hakka, aga nagu näha, siis Hersoni oblastis on rinne olnud stabiilselt püsinud Dnepri jõel. Ja samuti on olukord stabiilne praegu Zaporižje oblastis. Ka siin pole mingid muudatusi või ka kumagi pole rünnakuid toimunud. Ehk praegu on ka Rasputitse, ehk siis poriaeg nüüd siin me tunneme juba siin Eestis sellist krõbedamat talveilma, et ilmselt on ka siin paari nädala küsimus, millal siis maapind külmub ja sõdivad pooled saavad jällegi siis soomusmasinate, ehk siis tankide jalaväel lahingumasinate liikursuurtükkidega liikuda siis väljaspool teid. Ka lahingute raskuskese on olnud väga selgelt Donbassis, siin me näeme palju siniseid või parandan punaseid nooli, mõningaid siniseid üksikuid ka põhja pool. Vene pool on siis kangekaelselt jätkanud pealetunge. Kõigepealt siit Marinka suunas Donetskist läänes. Siin on väikest taktikalist edu Vene pool 2 nädala jooksul saavutanud. Samuti Vene pool on siis jätkanud siit Avdiivkast lõunas. Näete neid punaseid nooli, on jätkanud pealetunge, erilist edu pole saavutanud, kus Vene pool nüüd on mõningast taktikalist edu viimase 2 nädala jooksul saavutanud, on siin piirkond siis Bahmutist lõunas. Panen siin natuke lähemaks, et Vene pool siis 28. kuupäeval vallutas Ozarjanivka asula ja pärast poolega Zelenopilia ja siis kokku
kokku see ala moodustab, siin on selline suurem asula Kurdjumivka, mis läks ka Vene poole kontrolli alla. Aga kui me vaatame kaarti, siis me näeme seda, et edasiliikumine kahe nädala jooksul on olnud maksimaalselt 3-4 kilometrit siin rindelõigul, et mingit suuremat edu peale taktikalise edasiliikumise ei ole siin toimunud. Samuti Bahmut on jäämas nüüd. Te näete, et siin on selline poolkaare kujuline kaitseliin, siis linnast idas, et Vene pool on siis üritanud ja saavutanud ka väikest taktikalist edu siin Bahmutist põhjas, et liikuda siis Kramatorsk ja Slovjansk jäävad. Siit te näete maanteed, mis viis Bahmutist põhjast Slovjanski suunas, et Vene pool on siin saavutanud väikest taktikalist edu ja samuti siin Bahmutist lõunas. Aga kõik see piirdub mõne kilomeetriga, et siit te näete skaalat 10 kilomeetrit on siis siin kaardil näha sellise ribana ja võib öelda, et kuhu see lahingutegevus, mis siin on käinud sisuliselt juuli keskpaigast alates Vene poole edasi liikumist, saamegi mõõta siis sellises mõnekilomeetrises skaalas. Ja nüüd rinde põhjalõigus, Donbassi põhjaosas. Siin on Ukraina pool üritanud siis ka pealetunge mitmes suunas. Näete siin Kupjanskist idas ja ka siin Svatovest lõunas, aga samamoodi mingit suuremat edu ei ole saavutanud. Siin Kreminnast lõunas on Ukraina väed ka mõne kilometri võrra sellel metsasel alal edasi liikunud. Aga tervikuna me ei saa päris öelda, et idarindel muutusteta, aga need muutused on kõik olnud pisikesed ja taktikalist laadi. Aga kui me nüüd räägime nendest Bahmuti ümbruskonna lahingutest natuke lähemalt, siis kas need teenivad rohkem Venemaa sõjalisi või hoopiski poliitilisi huve, et Putinil on ka mingisugust edu ju vaja oma rahvale näidata? Noh, sellel Bahmutil, noh, siin on Bahmut Soledar ja siin on Severodonetsk, Lysychansk linnastu, mille pärast siis peeti ägedaid lahinguid kevadel, et iseenesest ühelgi nendel linnal ei ole suurt strateegilist tähtsust, noh näiteks Hersoniga ei ole need mingil määral võrreldavad ei suuruse ega ka strateegilise asu koha poolest, et mind mõnes mõttes sõjaväelasene ikkagi hämmastab see nagu kangekaelsus, millega Vene pool siin jätkab, et siin on näha, et Ukraina pool on korralikult kaitseks ette valmistunud, siit prakselt läbimurret ei ole võimalik saavutada. Aga sellisel juhul tuleb jällegi päevakorda küsimus, et miks venelased seda teevad, seda enam, et Bahmuti on võrreldud hakkliha masinaga, kus need sõdureid lihtsalt järjest saadetakse sisuliselt kindlasti surm. Jah, nii see on, et siin on Wagner Group saadab halastamatult neid ma värvast vange ja mobiliseeritud ette. Ja no, sõjalises mõttes võibolla Lysychanskit ja Severodonetskit võrrelda siin omal ajal sinimägeda lahinguga, et võib ju saata lahingusse ühe üksuse teise järel, ühe pataljoni või polgu, aga tulemust võib saavutada lõpuks väga väheseid tulemusi, aga see kaotuste hind, mis siin Vene pool maksab, lihtsalt ei tasu ära. Sa mainisid, et praegu on poriaeg, tõesti maapind on veel pehme, suuremad pealetungid ei ole võimalikud ja ühele ka teisel poolel. Kui nüüd maapind külmub, saabub talv, missugune on sinu prognoos, mida üks või teine pool
lähematel kuudel ette võtab? No on näha, et Vene poole jätkab siin pealetunge Donbasis kogu sellele pikal lõigul siit alates Donetskist kuni praktiselt siia Kriminnani välja, et see on no sisuliselt neil nagu kinnis idee, et selle lõigul peale tungida. Eks Ukraina pool ilmselt proovib edasi liikuda siin rinde põhja osas, ehk siis jätkata oma pealetungi siis lääne suunas siit üle Žerebetsi jõe, aga ka siin Vene pool on kaitseliine ette valmistanud ja edu saavutamine ei ole lihtne. Ja Ukraina pool muidugi, millega võib üllatada, et siin on küllalt pikk rindelõik siit Dnepri jõest Zaporizhia oblastis kuni siis siia Donetski oblastisse välja, et pigem Ukraina pool võib üritada läbimurret siis põhjast lõuna suunas kusagil selle rindelõigul, kui maastik kandma hakkab ja ilmastik seda võimaldab. Et initsiatiiv on selgelt selles sõjas olnud viimastel kuudel Ukraina poolel käes ja no, siin ma ei oota mingit põhimõttelisi muudatusi. Kui intensiivsed on olnud venelaste õhulöögid viimase kahe nädala jooksul? Vene pool andis nüüd järjekordseks siis kuuenda suurema raketi ja droonilöökide seeria eelmisel nädalal, mis siis oli jällegi suunatud Ukraina elektrivõrgu vastu ja see tekitas elektrivõrgule jällegi ulatusliku kahju, et ukrainlased ikkagi hindasid, et üle poole elektrivõrgust oli rivist väljas ja kõik hüdro- ja soojus elektrijaamad said tabamusi. Ma ise ootasin nüüd uut raketilöökide seeriat juba sel nädalal, kui käisin teisipäeval Postimehe sõjastuudios, siis ma oletasin, et ehk siis teisipäeva, kolmapäeva, neljapäeva reede see tuleb, et täna kella 9 seisuga Vene pool veel uut siis raketilöökide seeriat ei olnud alustanud, no, mis on Ukraina jaoks loomulikult positiivne, sest nad jõuavad rohkem elektriinfrastruktuuri ära lappida, alajaamu, elektrijaamu püüda parandada ja samuti parandada siis oma õhukaitset, et ega tegelikult tiibraketid, mis lendavad aeglaselt küllalt madalal maakohal, et neid on võimalik põhimõtteliselt ka lähiõhutõrjega alla lasta, kaasartud õlalt lastavate raketikompleksidega, kui on pilt, on teada, kust suunast need tulevad ja radarpilti saab nagu edastada, et kindlasti no, Ukraina pool on teinud nendest rünnakutest järjeldusi, kuidas Vene pool ründab, eks siis on teada, et Vene pool tõstab siis strateegilised pommituslennukid õhku Volgamaa Kaspia merekohal, eks seal on baas, mis paikneb Engelsi linnas neil, sellised vanade kommunistide järgi nimetatud linnanimed on Venemaal veel alles ja siis nad annavad sealt siis Kaliber või siis KH-101 või ka nad on kasutanud KH-555, ma olen vahepeal ka ekslikult olnud 2-5-4-5 ja seal on 3, et mis tegelikult on mõeldud tuumalõhke peada kandmiseks, need on võetud maha ja siis no, kuna raketid on nii vanad, et neid no, on Vene poolele ei ole kahju ära lasta, ütleks siis niiviisi, et tõenäoliselt uus raketilöökide seeria tuleb, noh, millal seda on raske öelda, aga ega see tulemata ei jää, et noh, see hinge tõmbeaeg, mis Ukraina pool on saanud, on muidugi positiivne, aga on selge, et Venemaal praegu on strateegiline eesmärk Ukraina elektrivõrgu maasurumine, selle täielik rivist väljalöömine, ehk siis
Ukrainas lihtsalt sellega elutähtsad teenused noh, praktiliselt ära lõpetada. Ehk siis elekter, vesi, kanalisatsioon, side. Et see eesmärk on ilmne ja see on aja küsimus, millal tõenäoliselt järgmine raketilöökide seeria tuleb. Kuuldavasti need kurikuulsad Iraani ründedroonid nüüd paar nädalat, kolm nädalat, kui ma õigesti mäletan, ei ole enam Ukraina kohal lennanud, et kas need on otsa saanud venelastel? Ja siin Ukraina poole teadete järgi on kaks nädalat olnud nende Shahed 135 või Vene markeeringu järgi Keran 2, et nende kamikaase droonide kasutamises on olnud vaikus. Et noh, see võib tähendada, et see partii droone, mis Venema sai Iraanilt, on otsa saanud või otsakorral või siis üritab Venema neid hoida veel selleks, et anda siis koos tiibrakettidega, ehk siis see raketilöökide seeria järgmine kord, mis tuleb, et kasutada neid seal. Et mul ei ole mingid usaldusväärseid andmeid, et palju siis Iraani droonivabrikud suudavad nendest tsiviilsektori komponentidest neid droone kokku panna, mis on nende töötempo. Et, aga kindlasti Vene pool püüab siis neid droone Iraanist juurde hankida ja nad püüavad ka siis ilmselt nende kokku panemist käivitada Venemaal. Et nii see droonide lugu siin ei lõpe sellega. Aga arvestades õhulööke ja nende poolt tekitatavat kahju Ukraina linnadele, asulatele, infrastruktuurile, kui suurest humanitaarkatastroofist Ukrainas me siin lähematel kuudel üldse kõige halvemal juhul rääkida võime? No eks Vene poole eesmärk on elektri võrk üldse maha suruda. Ehk siis jõuda punkti, kus võrgusagedus kukub alla selle punkti, kus võrk saaks normaalselt funktsioneerida. Eks muidugi Vene pool ei ole julgenud rünnata Ukraina toimivad tuumajaama. On vältinud seda, aga muidugi nende tuumajaamade ümbruses paiknevate alajaamade ja liinide pihta on antud lööke alastamatult. Nii et tuumajaamad ise on ka toiminud vahepeal generaatori toitel. Aga oluline on see, et selle võrgu toimimise huvides, et kui tuumajaamad suudavad toota ja anda voolu võrku, mis võrku ennast üleval hoiab, siis ehk õnnestub Ukraina poolele elektrivõrku kui sellist ikkagi üleval pidada. Aga see oht, et võrk võib isenesest arvutispetsialistid kasutavad arvutivõrkude kohta nagu väljendit maha minna. Et võibolla see väljend siin elektrivõrgu suhtes ei ole päris korrektne, et ma ei oskagi nagu öelda, et kuidas seda peaks nagu korrektselt väljenduma, aga on selge, et Vene pool püüab Ukraina elektrivõrku rivist välja lüüa lihtsalt, et tekitada siis Ukrainale ületamatuid probleeme ja sundida Ukrainat siis endale meelepärasele rahule. Räägime aga sõja kaotustest ja vangi langenutest. Zelenski kinnitusel on vangide vahetamise teel omade juurde naasnud 1319 Ukraina sõdurit. Oktoobris kinnitas Venema, et nende käes on veel ligikaudu, või tollel hetkel oli ligikaudu 6000 Ukraina sõjavangi. Ja kuuldavasti hiljuti toimus ka üks vangide vahetus, kus 50 Ukraina sõdurit said omade poolele tagasi. Ja neid vahetusi on ikkagi toimunud ja mis on positiivne, et nagu sõdivate poolte omavahelised kontaktid pole täielikult katkenud, vaatamata ka kõigile sõjakuritegudele, mida Vene pool on toime pannud, et Ukraina loomulikult juba oma inimeste päästmise nimel hoiab neid kontakte üleval. Ja nende vangistusest tagasi tulnute meenutused muidugi selle vangipõlve kohta on õõvastavad. Ja see vana tõde, et Vene armee kätte ei tasu vangi langeda, et see peab paika, et ega siin see, mis me varem oleme rääkinud mitmes saates juba kevadel,
seoses Aasovi võitlejatega ja ega ma saan lihtsalt need, need põhitõed üle korrata ja see, mis ukrainlased räägivad, seal nii, nii sõjaväelased kui, kui siviilisikud. No, siin olid Hersoni mehed, kes aitasid siin inimestel põgeneda seal, mis nendega nagu juhtus ja mis nad rääkisid, kuidas siin piinati näiteks. No, järjest tuleb neid, järjest tuleb lugusid uusi. Kas on põhjust arvata, et ka Ukraina sõdurid on teinud Vene vangidega ebainimlikke tegusid? No kindlasti Ukraina pool on ka sõjakurjategusid toime pannud. Ega sellist armeed, kus ühtki sõjakurjategijat poleks, selline asi pole lihtsalt võimalik. Aga ma ei arva, et Ukraina poolel see oleks süsteemne või see oleks riiklikult soositud või edendatud poliitika. Et pigem Ukraina on iga kord, kui on mingid kahtlusi välja tulnud. Siis nad on öelnud, et me uurime. Nad ei ole eitanud kunagi, et ei, et meie sõdurid on inglid, nad ei tee midagi. Nad on iga kord rõhutanud seda, et me uurime ja teeme kindlaks, mis siis toimunud on. No päris kindel on see, et kui ühelt poolelt vangist tulnud inimesed oma lugusid räägivad, siis relvavendades ja kaaslastest tõstab see raevu ja see raev valatakse välja nende inimeste vastu, kes juba on vangis või kes sinna langevad. Ja see ring. See spiraal, ega seda on väga raske peatada, et siis just on võimatu peatada. Ehk vägivald sõjas liigub ikka suurema eskaleerumise suunas ja ülematel isegi kui nad tahavad võib-olla vähe vahendeid, et seda kontrolli all hoida. Millised on sinu viimased andmed sõjakaotuste kohta mõlemal poolel? Zelenski administratsiooni nõunik Mihhailo Podoljak kinnitas, et Ukraina poolel on langenud ligi 13 000. Ursula von der Leyen see vastu aga väidab, et on juba 100 000 hukkunud Ukraina poolel. Ilmselt see tõde on kuskil seal vahepeal. Ukraina poolel on põhiline mure, on loomulikult suur hukkunud siviilisikute arv. Et seda... No, ma hindasin juba kuu aega tagasi, et tõenäoliselt see arv on üle 100 000, et on üksi Mariupolis tõenäoliselt on see arv 40 000 umbes selles suurusklassis. Ja muidugi me ei tea ka seda, et palju inimesi on teadmata kaduma jäänud, et Vene pool on ka ju lihtsalt inimesi nagu röövin ja hukanud, nii et alles pärast leitakse massihaud, et me tegelikult ei tea seda. Meil ei ole, mul ei ole ka mingit võimalust, mingit täpseid või usaldusväärseid andmeid esitada, seepärast ma püüan lihtsalt hinnata suurusklassi. Ja no, minu hinnangul Ukraina siviilisikuid on saanud selle sõjakestel surma 100 kuni 120 000 umbes selles vahemikus. No, midagi täpsemat on raske öelda ja ka see on minu tegelikult lihtsalt kogemustel põhinev subjektiivne hinnang, et see ei toetu mingitele täpselt kokku loetud arvudele. Ja no, Ukraina sõjaväelaste kaotused, pigem need on suurusklassis 35-40 000. Raske ka öelda, täpselt sinna suurusklassi. Natuke rohkem, natuke vähem. Ja no, Vene poole sõjaväelaste kaotused on jõudnud, no, ütleks nii 50 kuni 60 000. Täpsemalt on raske öelda. See on ka hinnang, et ma pean silmas surnusid. Aga noh, kui võtta kokku surnud, vangi langenud, teadmata kadunud ja need haavatud, kes on saanud nii tõsiselt haavata, et enam tagasi ei pöördu rivisse, et siis see Vene poole, see suurusklass on tõenäoliselt tagasi pöördumatute kaotuste nagu kogu summas kuskil 100 000 kandis ka. Siia sinna poole natuke. Aga mis nüüd lähematel kuudel poole aasta jooksul Venemaal toimub? Kas vastab tõele selline kuuldus, et Venema vajab täiendavat mobilisatsiooni, et oma armeed koos hoida, sest et kaotused äsja mobiliseeritute seas on juba hirm suured? No, Ukraina ilmselt kevadeks oma eesmärgi ehk miljon meest siis revis ehk kaitseväes tõenäoliselt saavutab. Vene pool peab selle lihtsalt vastama, et lihtsalt ta ei jääks
arvuliselt vähemus. Ei ole võimalik pealetungid lahingud jätkata, olles arvulises vähemuses. Et Vene poole kas või lihtsalt selleks, et tõrjuda Ukraina poole pealetungi, mis järgmisel kevadel suvel tõenäoliselt aset leiavad, on lihtsalt sunnitud oma isikkoosseisu täiendava ja teeb ta siis seda varjatud mobilisatsiooniga või siis kuulutab uuesti uue mobilisatsioonitsükli. Ta võib seda teha nii või teisiti, aga see on Vene poolel sisuliselt vältimatu vajadus, kui ta tahab Ukraina poolega sammu pidada ja seda edasi, seda sõda lihtsalt mitte lüüa saada ja edaspidi alasid mitte kaotada. Kui suurt hüvitist reaalselt Vene poolel hukkunud mobiliseeritute lähedastele, vanematele, abikaasadele makstakse? Hiljuti oli lugu sellest, kuidas ühele hukkunud sõduri emale pakuti vist sisuliselt froteerätikut kompensatsiooniks hukka saanud poja eest. Ma ei ole seda teemat nii täpselt jälginud, et kuidas Vene pool nüüd neid oma lubatud nii-öelda valurahasid välja maksab ja mis sellega toimub. Aga arvestades Vene poole üldist bardakki, siis võib olla kindel, et ka siin tegelikult neid lubadusi, mida on jagatud, mida siis juhid on jagatud, et neid praktikas ei pruugita täita. Aga kui me nüüd veel kord seda Venema olukorda hindame, siis kas selline üldine õhkkond Venemaal muutub ka juba rohkem selliseks sõjavastaseks, et ka inimesed saavad aru, et see sõda on lõputus ja nõuab tohutult ohvreid. See kisub riiki suurde kriisi, nii majanduslikku kui ka vaimsesse kriisi ja tuleb ka teatud surve Putinile, et see asi tuleb ära lõpetada või on seda ikkagi palju tahta ja palju loota? No eks see ajapikku kindlasti see positiivne suhtumine väheneb, et ega siis kui me võtume esimesest maailmasõjast näite, et ikkagi suhtumine 14. aasta augustis, eks 1914. aasta augustis ja näiteks 1915. aasta kevadel või 16. aastal, et seal oli juba suur vahe, et kaua nüüd Venemal aega läheb, et selle kogu tragöödia sügavus, mille Putini režiim on Vene rahvale esile kutsunud, millal see nagu inimesteni jõuab, kui paljud inimesteni see jõuab, kui kiiresti see jõuab, need kõik on küsimused, millel mul ei ole mingit head vastust. Aga on selge, et ükskõik millise propagandaga ei ole võimalik tõde asendada. Kui me ajaloost teame, et 1000-aastane riik kestis 12 aastat, siis nüüd võime öelda, et igavesti Venema koosseisus, ma pean silmas Hersoni linna, kaua see kestis? Natuke alla 2 kuu, pigem 1,5 kuud, et seda kõike on ükskõik kui intensiivse, ulatusliku ja põheliku propagandaga. Seda ei ole võimalik lihtsalt, nagu tõde ei ole võimalik asendada, et kui Hersoni linn, Ukraina vabastas Hersoni linna, siis nii on. Seda ei saa kuidagi nagu ümber lükata ükskõik millega. See oli ainuke oblastikeskus, mille siis Vene väed suutsid pärast laiaulatusliku kallaletungi algust mis vallutada. Ehk me näeme ju seda kaarti, me oleme nädalast nädalasse seda kaarti ju jälginud ja mäletame, kus on olnud rindi olnud, millest me oleme rääkinud, kus me oleme näidanud, et võitlused käivad ja olukord on üsna palju muutunud, et kuigi Vene poole käes on ka praegu umbes 18% Ukraina territooriumist, aga kui me võrdleme sellega, et kui palju Vene poole käes näiteks oli märtsi lõpus alasid, Ukraina alasid ja kui palju Vene poole käes oli alasid veel augusti lõpus septembri alguses, siis muutused on ikkagi väga suured, et kas või see sama 6.–12. septembri pealetung siin Harkivi oblastis, kus me võime umbes näidata, et kus see rinde on
siin oli. Ja kuue päevaga siis jõuti välja Oskili jõeni, ehk siis siia. Et ligi 10 000 ruutkilomeetrit kuue päevaga edasi liikumist. Et see oli täitsa võrreldav Vene poole edasi liikumisega sõja esimesel paari päeva. Et pärast seda muidugi nii kiiret edasi liikumist pole enam olnud, aga siiski, et Hersoni peale tung algas 27. augustil, nagu me mäletame. Ja rinne oli siin sisuliselt oblasti piiri peal ja siin oli ka tükk Mykolaevi oblastit veel hõivatud, et ikkagi novembri keskpaigaks, 11-12 novembriks jõuti siia Dnepri jõele välja. Ja noh, väita seda, et Vene pool nüüd ise kuskilt vabatahtlikult eest ära läheb. Ei, et see oleks naiivsus, et Vene pool lihtsalt tõmbub tagasi, taandub, siis kui Vene pool on selleks sunnitud, mitte mingil muul põhjusel. Aga kui tõenäoliseks sa hindad seda, et üks või teine osapool lähemate kuude aastate jooksul suudab saavutada märkimisväärset sõjalist edu selles konfliktis, selles sõjas? Siin on hästi palju tegureid. Ma olen, et Ukrainat ei saa võita. Algusest peale ei ole Ukrainat saanud võita. See on sisust võimatu ja ammugi see on võimatu Venemaal seda saavutada rahuaja armeega või siis selliste täiendmobilisatsioonidega, millega siis seda sama rahuaja armeed lihtsalt täiendatakse. Et see ei ole sõjaliselt võimatu. Aga nüüd on küsimus selles, et kas on võimalik, et Ukraina suudab siis vabastada kogu Venemaa poolt okupeeritud territooriumi. Me näeme siin osi siis Hersoni, Zaporizhia, Donetski ja Luganski oblast ja loomulikult siin on ka Krim. Et kas Ukraina pool nüüd seda suudab teha? Siin on palju tegureid, mis mõjutavad sõjalised tegurid. No, ma ei ole Ukraina armee pärast väga mures, et Ukraina armee on järjest paremini tulnud toime. Järjest saavutanud edu, teinud kevades saadik, kevadel ühe eduka vastu peale tungi Põhja-Ukrainas ja nüüd sügisel tervelt kolm vastu peale tungi. Et Ukraina armee pärast ma ei ole väga mures, aga pigem on probleemid mujal. Ma püüan need nüüd kokku võtta, et selle erineva probleemistiku, mis siin on, mis seda võitu võivad siia või sinna poole kallutada. Esimene on muidugi Ukraina majandus. Et kuidas Ukraina majandus ja rahandus seda kestab. Ja siin on Ukraina väga raskes olukorras, et Ukraina eelarve defitsiit on kuskil 5 miljardit kuus. Ja see tõenäoliselt suureneb, et järgmine aasta Ukraina eelarve puudujääk või vajadus võib olla suurusklassis 100 miljardit eurot või dollarit. Lihtsalt, et sõjaväele palka maksta, pensione maksta, mingid kõige lihtsamaid elutähtsaid teenuseid üleval hoida. Ukrainal ju ei ole tooraineid, mida ta võiks eksportida. Ukraina ekspordib vilja, aga ka seda piiratud ulatuses. Elektrienergiat enam Ukraina ei ekspordi. Pärast nii suuri elektrivõrgu kahjustusi, mis Vene pool on tekitada. Ehk Ukraina majanduslik olukord, rahanduslik olukord on raske. Ukraina olukord elutähtsate teenuste tagamisega on raske. Et loomulikult sellega Ukrainat ei murra, et siin ma olen toonud mitu korda juba näidet, et 1940. aastal, kui Saksamaa proovis Suurbritanniate uurinnakutega murda ja sundida endale vastuvõetale rahule, siis seda ei juhtunud. Ja samamoodi ei õnnestunud siis liitlastel sundida Saksamaad 1943. aastal õhulöökidega siis kapituleeruma, rahuselmima. See ei õnnestunud mõlemal korral ja nüüd see ka ei õnnestu, olenemata Venemaa pingutustest. Ja nüüd ma olen toonud ka need nõrgalt kohad välja lääneriikide poliitilises ühtsuses. Meil on
võib-olla ütleks niiviisi, kaks probleemide kollet siin. Esimene väiksem on Kesk-Euroopa ilma merepiirita riigid, kes on väga sõltuvad Vene gaasist ja naftast. Ehk siis siin on Tšehhi, Slovakia, Ungari ja Austria. Et neil lihtsalt ei ole sadamaid, kuhu tuua tankeritega naftat siis bensiini või muid kütuseid. Neil ei ole sadamaid, kuhu LNG terminaale saaks rajada. Et lihtsalt nad on sõltuvad, aga nende kaal Euroopa Liidus või ammugi maailma areenil ei ole nii suur, et nemad saaks midagi otsustada, aga kellel on suur kaal, on Prantsusmaa, Saksamaa, Itaalia. Ja siin on see küsimus, et kuidas nende poliitikud ja ka avalik arvamus üldsus rahvas vastu peab sellele ka energiasõja survele, mida siis Venemaa loomulikult osana sellest sõjast Ukraina vastu siis peab. Et siin on probleem. Ja muidugi selleks, et Ukraina saab võita, on vaja Ukrainale relvastust varustust. Sellest me oleme ka väga mitmel korral rääkinud. Ja toonitan veel kord, et see sõda käib tööstuslikus mastaabis, nagu esimene või teine maailmasõda. See on täpselt samasugune. Ja nüüd sõltub ka sellest, et kuidas nüüd mõlema poole, ehk siis Venemaa ja lääneriikide sõjatööstused suudavad ennast kohandada selle olukorraga. Et Venemaal on ühest küljest lihtsam, et totalitaarses riigis, nagu Venemaa on lihtne anda riigi ettevõtetele käsk, et nüüd töötate kolmas vahetuses või panete uued liinid käima, sest Venemaal ei ole mingid probleeme suurtikive laskemoonaga, ehk siis 122 milliste ja 155 milliste suurtikimürskudega. Et nende tootmiseks metallid, raud, vask, kõik püsirohu komponendid, kõike neil on olemas. Need ei lõpe, nad suudavad toota neid laskemoona liike. Samamoodi ka 122 milliseid, 220 milliseid ja 300 milliseid rakette, ehk siis reaktiivlaskeva seadmetele või mitmik raketi ehitajatele, mis on siis Grad, Uragan ja Smerš, kuna me läheme nagu väiksemad kaliibrid suurema poole. Et seal Venemaal probleeme ei teki. Venemaa toodab nii palju kui vaja ja ostab ka sama tüübilist laskemoona kokku igalt poolt, kus saab. Eks siis Valgevenest, Iraanist, Põhja-Koreast vahendajate kaudu. Et Venemaa võimekus iseenesest sõdida. See ei ammendu kergelt, kuigi mõnede laskemoona liikide, näiteks taktikeste rakettide osas on Venemaal juba suur defitsiit, näiteks siis Iskandereid. Venemaa ei ole palju enam kasutanud puhtalt see tõttu, et need ei ole palju enam järel. Aga tiibraketid ei lõpe ka veel vähemal ajal otsa, kui ka liibrid hakkavad vähenema siis panemaid KH-101-sid. Meil jätkub, neid saab ka juurde toota. Et siin Venemaa võimekus väga kiiresti ei kahane. Ja selgesti järgmise aasta jooksul Venemaa võimekus sõda pidada Ukrainas säilib. See ei vähene oluliselt. Nüüd lääneriikidel on omakorda mure, et demokraatlikud riigid tegelikult on ka sõjatööstuse ajal väga võimekad, kui nad seda tahavad, aga kuna tootmine on erakätes, siis ei lähe käima kõik automaatselt. Meenutagem, et teises maailmasõjas Ameerika Ühendriikidel kulus umbes 2 aastat pärast Pearl Harborit, kuni nad suutsid siis oma sõjatööstuse nii käima panna, et nad suutsid siis oma võitlevad vägesid toetada ja samamoodi siis anda abi Inglismaale ja Nõukogude Liidule, kes olid USA liitlased. Et praegu USA sõjatööstus juba käivitub, ka Lääne-Euroopa sõjatööstusele nüüd püüavad valitsused hoogu sisse anda. Aga ikkagi selleks, et sõjatööstus saaks toimida, on vaja suuri tellimusi. Ja neid tellimusi
ei ole veel antud väga palju. Et Saksamaa küll näiteks on kulutunud välja suure 100 miljardise relvastuspaketi, tugevduspaketi, aga faktilisi tellimusi suuri ei ole veel tulnud. Et praegu no, näiteks Eestigi on oma nüüd tellimustega, et meie sõjakaitsega varustada olnud pigem seal nagu suuremate tellijate hulgas praegu, mis puudutab näiteks laskemoona. Aga et teema kokku võtta, kui kaugele on Putin üldse valmis minema ja kas rahu mingilgi moel kuskilt võiks paista? No Putin tõenäoliselt oleks praegu valmis sõlmima nagu talle kasuliku vaherahu nendel tingimustel, et hetke status quo säiliks. Et selleks tõenäoliselt Putin võiks valmis olla, aga selleks kindlasti Ukraina ei ole valmis ega tee seda. Seepärast rahu Ukrainale ebasoodsatel tingimustel ei ole lihtsalt võimalik, kuna Ukraina ei võta neid tingimusi vastu ja Vene poolel ei ole ka tegelikult mingit sealisi nagu võimalusi Ukrainat rahule sundida, et kui kasaratud siis taktikaliste tuumarelvade kasutamine, et kui Vene pool seda teeks, see ei sunniks Ukraina poolt rahule. Et sisuliselt see sõda on kestnud nii kaua ja kõigi sõjakuritegude ja muude asjaolude tõttu, kuidas Vene pool on seda sõda pidanud, on see jõudnud nagu sinna järku, kus vaenupoolte lepitamine on väga raske, sisust võimatu. Aga tuleme nüüd saate lõpuks korraks ka Eesti teemade juurde. Väga palju on viimastel päevadel räägitud Nursipalu harjutusväljaku laiendamisest. Milline on sinu seisukoht selles küsimuses? No, Nursipalu harjutusvälja laiendamine on oluline. Ses mõttes see on oluline, et nii kaitseväe kui ka liitlasvägede üksuste harjutamisvõimalused paraneks. Et see on selge ja ka mingit alternatiivi, no, näiteks kuskil mujal Lõuna-Eestis, no, Tartumaal või Pärnumaal oleks väga raske või praktiliselt võimatu leida. Et seda on vaja. Aga nüüd on küsimus selles, et kuidas seda teha nii, et need inimesed, kes selle tõttu peaksid oma varast, maast ja kodudest loobuma, mitte et nad ei kannataks, vaid nad saaks väärilise kompensatsiooni tingimustel, et nende elujärg ei lähe mitte halvemaks, vaid läheb paremaks. Eks siis räägime siin sellest, et rahaline kompensatsioon nende kinnisvara ja maahindade juures, mis Lõuna-Eestis on, see selles mõttes ei ole toimiv või töötav lahendus, sest mida saab selle raha eest teha? Selle raha eest võib-olla saab osta Tartus. Ma tean, ma ei ole kinnisvaraturgu nii täpselt olnud. Võib-olla kolmetoalise korteri või Tallinna kesklinnas võib-olla ühetoalise korteri, mis on sellel maaperel selle rahaga teha, see ei maksa mitte midagi. See pärast on vaja individuaalseid lahendusi igale perekonnale, igale majapidamisele, mis sisaldavad näiteks maad, et kui inimesel on põllumaa, siis ta peab saama samaväärse põllua asemele. Kui inimene on ehitanud sinna elamise, siis peab riik aitama või kompenseerima või teostama ka selle, et ta saab uue elamise. Ega selliseid harjutusvälja laiendamisi. Me teeme korra võib-olla pooles sajandis või sajandis. Need ei juhtu nii tihti, kui kunagi vana vabariigi ajal tehti harjutusvälja Värska piirkonnas. Ehk siis meie vana kaitseväe harjutusala, mis praktiliselt praegu jääb kontrolljoonele, mis meil Venemaaga on. Et siis oli ka ju samamoodi küsimus selles, et talumehed pidid siis lahkuma, aga minu teada sellal see kõik asendati ja kompenseeriti, sest ju ka vabadussõjas me ju andsime inimestele maad pärast sõja võitu. Eks siis siin on ikkagi lahendus see, et tuleb leida igale konkreetsele perele vastuvõetav individuaalne lahendus ka maa elamise näol. Ja siin lahendus saabki olla ainult stiilis hundid söönud, ehk harjutusväli tuleb ja lambad terved,
ehk siis need inimesed, kes seal on, ei tohi kannatada ja neile tuleb, nad kannatavad tegelikult nii kui nii, aga nad peavad saama oma selles mõttes loovutuste eest samaväärse või parema asenduse. Need on ju esivanemate talud, mis inimestel seal on. See ei ole lihtsalt niimoodi, et sa annad kellegile mingisuguse summa raha või lepid kokku ja kõik on hästi. Ei, see probleem on palju sügavam. Loomulikult on see probleem palju sügavam ja siin on mõistlik, et nii ühiskond, ametiisikud kui kõik asjaosalised, kes selle probleemi lahendusega peavad tegema, tajuksid selle probleemi tõsidust, et see ei ole lihtsalt probleem, mis on nii-öelda formaaljuriidiliselt mingi jookskeemiga võimalik ära lahendada. Et ei ole ja see on, see näitab ka muidugi seda, et kui kaugele me tsiviliseeritud riigina üldse oleme jõudnud praegu. Aga kas ei ole alternatiiviks uue harjutusväljaku rajamine kuhugi piirkonda, kus ei ole niivõrd palju asustust? Ma kujutan ette, et Ida-Virumaal võib-olla oleks sellised alasid lihtsam leida, kus ei ela väga palju inimesi või mis on seal juba sisuliselt välja surnud. Ma räägin lihtsalt väga üldises plaanis, võib-olla oli Ida-Virumaa kõige parem näide, aga miks on just vaja seda Nursipalu harjutusväljakut laiendada? Harjutusvälja on vaja kusagil Lõuna-Eestis. Ma rääkisin ka nendest alternatiividest, et kas Tartuma või Pärnuma. Muidugi need oleks selles mõttes rasked alternatiivid, et sel juhul peaks ka ümber paigutama põhimõtteliselt kuhu Preano jalaväepataljoni sinna sellesse piirkonda, kus me selle harjutusalal leiaksime. Aga ma ei näe, et mujal oleks seda kuidagi nagu lihtsam või kergem leida või oleks selliseid vabumaid, et ega meil sellisest harjutusväljast näiteks Soomaal ei oleks väga palju kasu, et seal ei ole küll inimesi, aga seal ole ka tingimusi, kus saaks selle harjutusvälja teha. Et ega siin mingit head lahendust ei ole, mingit meeldivat lahendust, ammugi mitte, aga see lahendus saab või saaks tulla ainult põhimõttel hundid söönud, lambad terved. Ehk siis need inimesed peavad saama väärika kompensatsiooni, mis ei halvenda nende elujärge, vaid muudab seda paremaks. Milliseid uudiseid, häid uudiseid loodetavasti on veel riigikaitse valdkonnast viimased nädalad meile pakkunud? Otseselt väga ei ole, mida ma võiksin nagu ette kanda, et muidugi erakonnad on nüüd järjest rohkem ka avanud oma nii-öelda riigikaitseprogrammide sisu, et eile Aktuaalses kaameras Vahur Lauri tegi sellest ka kokkuvõtte, kus ma ka ise seal siis võtsin Eesti konservatiivse rahvaerakonna seisukohad kokku, et mis on tegelikult lihtsad, et 3%, üle 3% või vähemalt 3% siis sõjalisele riigikaitsele ja 0,5% siis riigikaitse mitte sõjalisele osale, sealhulgas elanikkonna kaitsele nagu minimaalselt järgmistel aastatel. Ja siis muidugi sõjakaitsele suurendamine, suurtükiväe tugendamine, kompanii suurused tankiüksused, igasse brigaadi, laskemoona vorude täiendamine. Ja muidugi ka on oluline võibolla rõhutada seda, et kõik need võimearendused, mida kolm eelmist valitsust, siis ma pean silmas hetkel nagu üleeelmist, eelmist ja käesolevat valitsust, kes siis lõpetab oma töö, kui uus riigikogu valitakse, et nende nii-öelda kinnitatud ja vastuvõetud tugenduspaketid, et need võimearendused tuleb sellised lõpule viia. Kuivõrd on erakondade valimisprogrammides riigikaitse alal kardinaalselt erinevaid seisukohti? Mulle jäi natuke silma Eesti 200 seisukoht, kes rääkis sellest, et mitte sõjalise riigikaitsele peaks ka panema 3%, et see ei ole tegelikult väga saavutada. Ses mõttes, iseenesest võib ju kirjutada nagu laiapõhjelise riigikaitse alla praktiselt peaaegu ükskõik mida, sest kõik
mis meie riik teeb, on kaudselt kuidagi seotud julgeolekuga. Aga kui nüüd tõesti minna näiteks seda teed, et panna elanikuna kaitsesse näiteks nii suured summad sisse, et seda ei oleks päriselt võimalik, ma kardan, teha, et see väljub realistlikest raamidest, mida tegelikult oleks võimalik teha, et meil me oleme selles mõttes raskustes, et kui viimane 10 aastat meil oli valdav riiklik lähenemine, et teeme jutumärkides jõukohast riigikaitset ja liitlased teevad siis oma tripwire ehk miinitraadi kontseptsiooni, siis me ju näeme, et need mõlemad kontseptsioonid ei ole praeguses julgeoleku olukorras absoluutselt toimivad, et nendest tuleb loobuda, et nüüd on ka tulnud need üleskutsed, et me peaksime olema nagu Iisrael, mis ma selle kohta ütleks, et püüame olla esialgu 1/5 või 1/4 Soomest, kui me sellegi suudaks teha järgmise 80 aasta jooksul, nii sõjalise riigikaitse osas, laiapõhjalise riigikaitse osas, siis selle mitte sõjalises osas, seda me nii kui nii ei suuda, et see on 20-30 aastat vähemalt, kui me jõuame mingilegi elementaarsele tasemele, et me suudame elanikkonda hoida selle sõja ajal elus nii, et meie kaotused ei oleks liiga suured. Et praegu ikkagi elanikuna kaitses me oleme punases stsenaariumi graafikus ja me ei suuda ka seda nagu väga kiiresti mingi mõne aastaga ka lahendada, et kui päästeamet, kes valdkonnast vastutab, päästeameti peadirektor ise tunnistab, et me ei ole 30 aastat teinud asja, mis on vaja, kuna me oleme ühiskonnana uskunud, et seda ei ole võimalik või siin vähe tõenäoline, siis seda, mida 30 aastaga ei ole tehtud, on nüüd raske 1, 2 või 4 aastaga tasa teha. See on siis just võimatu. Aga mida kiiremini me alustame ja hakkame neid asju tegema, seda parem kõigile. Oleme jõudnud adventi aega, ees seisab adventi aja teine pühapäev, advent on ootusaeg, jõuluootusaeg, Kristuse tuleku ootusaeg, meeleparandusaeg. Võtame saate kokku natukene pehmemas toonis ja vaatame tulevikku ikkagi optimistlikult, missugune on sinu adventi aja soov kõikidele meie vaatajatele ja võibolla ka selline meeldetuletus. Eks mul on ikka see kõigepealt head adventi aega loomulikult, aga eks ikka mõelge selle üle, mis te saate ise teha, et võibolla jõulude ajal mitte nii intensiivselt, aga jaanuaris, veebruaris, kui muus aasta on tulnud, et siis võib asjale tõsisemalt edasi mõelda. Kaitseliit jätkuvalt ootab tublisid tegijaid ja teised organisatsioonid samamoodi, mis on pühendunud Eesti riigi ja meie kõigi heaolu kaitsele. Jah, nii see on, et seda me saame jälle ka täna üle kord. Täpselt nii, head sõbrad, kes ei ole veel seda teinud, liituge kindlasti Kaitseliiduga. Aitäh, Leo, selle tänase meeldiva ja taaskord väga mõtlema panema vestuse eest. Soovin sulle, su perekonnale ilusat adventi aega ja vastavalt kokkuleppele, kui midagi vahepeal väga olulist ei toimu, siis me kohtume taas 2 nädala pärast. Aitäh. Head sõbrad, selline oli seekordne välgatuste saade. Stuudios oli külas Leo Kunnas, rääkisime Ukraina sõjas, aga ka meil siin Eestis toimuvast. Käimas on objektiivi jõulukampaania, olge kenad, pange ka teie omalt poolt meie tegemistele õlg alla. Aitäh teile vaatamast, ilusat adventi aega ja uute kohtumisteni!